I ensure that my SILA is so, how can I be confident that my SILA is so solid, my precepts are so solid that, even being reborn, it will be like Ajahn, in the very beginning of his life, it's so easy for him to keep the 5 precepts. It's just kind of, so I wouldn't go off path, and even if I'm reborn, I would keep it and make sure that it's close to my heart. ครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าศีลของเราเป็นเข้มแข็งพอที่จะเวลาตายแล้วแล้วก็เกิดใหม่เราจะมีศีลอยู่เป็นประจำตัวอยู่ครับอย่างเช่นเขายกตัวอย่างของพระอาจารย์เขาพอใจว่าก็เกิดมาอาจารย์ก็รักษาศีล 5เป็นเรื่องปกติก็เลยถ้าอยากเกิดมาแล้วก็มีเป็นคนมีศีลประจำตัวอยู่เพื่อจะไม่ออกนอกทางที่ถูกต้องดูได้ยังไงว่าศีลของเราเข้มแข็งพอที่จะทำให้มันเป็นอย่างนี้ครับถ้ายังไม่บรรลุโสดาบันผลในปัจจุบันชาติสัจจะบารมีให้เรามั่นคงในการรักษาศีลบารมีจะรักษาศีล 5ก็ดีศีล 8ก็ดีให้มันคงไปต่อชีวิตนี้เมื่อเราทำเหตุที่ดีอนาคตผลก็ต้องดีคือศีลก็จะกำลังแห่งศีลบารมีก็จะติดตามไปจึงเรายังไม่ได้บรรลุ ใช่ If in this lifetime one still hasn't reached the level of stream entry, then to assure that in the next life you will be one that has SILA, like you were saying, that you won't go far off the path, then it's important that your satya barami and your SILA barami be strong, so that when you are reborn, then any resolution or anything that you may have made, then it will guide you onto that. ถ้าคนที่บรรลุธรรมมาแต่อดีตนะคนที่บรรลุธรรมแต่อดีตเมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีศีลบารมีติดตามมาได้ง่ายมันจะทำให้อยู่ในขอบเขตของศีลจะไม่ทำอะไรเสียหายนิสัยปัจจัยเก่าให้ผลทำให้รักษาศีลตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยชอบรักษาศีล For people that have attained to the Dhamma in a past life, then when they're reborn again, then it's quite natural for them to keep the precepts, and it's not only it's easy, but it feels very natural for them to keep precepts. มาป.2 ป.3 ก็เป็นเด็กๆ6-7 ขวบ 5 ขวบ 6-7 ขวบก็ไม่ชอบโกหกแล้วเป็นคนไม่ชอบโกหกแล้วก็ไม่ลักทรัพย์พออายุเป็นวัยรุ่น 17-18 ก็เป็นคนมีศีลข้อที่ 3ไม่หลอกลวงใครไม่ข่มเหงจิตใจใครเป็นคนมีศีลIf I think of my own practice, even by about the age of 6 or 7, I had a very strong dislike towards lying, and also wouldn't think of taking anything which did not belong to me. And then by the time I was a teenager, it was very natural for me that I would not think of deceiving or mistreating the heart of anybody of the opposite sex. อายุ 18 ก็อุทานขึ้นในจิตตัวเองว่าความดีใดที่มีอยู่โลกนี้เราปรารถนา By the time I was 18, then this thought came up in my mind that whatever is considered of true goodness in this world, and that's what I wish to develop. แล้วก็ปรารถนาที่จะสร้างความดีแต่ว่ายังไม่ได้คิดจะบวชหรอกพอสร้างความดีก็เลยคิดว่าความดีของคนคืออะไรก็เห็นว่าศีล 5คือความดีของมนุษย์ก็รักษาศีล 5เป็นปกติAnd so thinking of having this aspiration to develop goodness, and then thinking, well, what is truly good of a human being? And then realizing it's the 5 precepts, and so just being more resolute to observe the 5 precepts. นี่จะถามตั้งแต่พรรษา 4มันยาวต้องไว้ค่อยๆเล่า วันนี้อยากรู้ตั้งแต่4 ปีนี่ว่ามันยาวเล่าไม่จบ You wanting the Ajahn to continue on talking ถาม about เป็นช่วงเนี่ย you were asking about Ajahn to continue on talking about the life story that he talked about 8 years ago in Australia, but at that time he only went as far as his first 4 years in bhikkhu ordination. It would take a long time to cover the rest.
ตอนนั้นพอดีเขาตอนนั้นอยู่หลายวันก็เลยถามแล้วเล่าให้ฟังทีนิดหลายวันก็เล่าไปเรื่อยมันก็เลยไปได้ถึง4 พรรษาตอนนั้นอยู่หลายวันที่ไปอบรมเขา See, at that time when I was in Australia, we were in this retreat place for 9 days, and so each day just put aside some time to talk about that. So that was like 9 days to get that far. อันนี้เวลาน้อยก็บางทีให้คนอื่นเขาถามปัญหาอื่นบ้าง And so here, there's not that much time, so it's better that people get the opportunity to ask other questions about their practice. นะเพราะฉะนั้นคุยแต่เรื่องเราไม่ดี If I only talk about myself, it's not good. ก็พอสมควรทำนี้ได้โอเคนี้เนาะ